channel My Lovers. Sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe, comment, and like. Hai guys, hari ini aku mau buat video tentang main game tebak-tebakan, yaitu tebak-tebakannya kayak naruh kertas di kepala gitu. Nanti aku kasih ciri hewannya gitu ya. Oke guys, langsung aja kita mulai. Oke guys, coba kamu berdiri di sana. Berdiri. Kamu pegang sebentar, kebalik. Oke. Ciri-cirinya adalah hewannya itu kaki 4. Iya. Habis itu lucu. Imut. Ya. Habis itu bunyinya tuh miau. Iya tahu. Apa? Kucing. Iya betul. Hei. Satu poin untuk aku guys. Iya guys. Sekarang giliranku guys. Iya. A few moments later. Bentar ya guys. Pegang di atas. Oke. Hewannya ciri-cirinya punya kaki 4 dan dia suaranya ruf ruf, uf, gugup. Aku tahu. Anjing. Iya betul. Poin untuk aku. Tai ya guys. Ya, tai. Oke, aku lagi ya guys. Ya guys, bentar guys. Seru banget guys. Jadi guys, kalian juga gak apa-apa guys mainan ini di rumah, gampang banget. Oke guys, ciri-ciri hewannya adalah ini ya guys. Dia kaki 4, Iya. besar, Iya. punya belalai, Iya. telinganya besar. Suaranya gimana ya? Oh, gak bisa aku niruin suaranya. Aha, gajah. Ya betul. Oke, 2 poin untuk Amira. Oke, sekarang giliranku ya guys. A few moments later. Oke ya guys. Oke. Ini ya guys hewannya. Gerakannya sangat lambat dan dia juga bisa naik dan dia juga mempunyai rumah di punggungnya. Aha, aku tahu. Dia adalah Siput, benar. Oke, 2 poin. Tai ya guys. Nih. Oke. Mulai lagi. Iya. Kita harus Bentar ya guys, aku ambilnya. A few moments later. Ini nggak apa-apa deh, ulang lagi ya guys. Ulang lagi nggak apa-apa. Ini untuk permainan terakhir. Untuk permainan terakhir ini. Oke. Dia adalah berkaki 4. Iya. Punya tuh guk. Aha. Aku tahu dan jawabannya anjing. Ya betul. Sampai di sini aja ya. Jangan lupa klik tombol subscribe, comment, and like.